What's up, what's up, dunsanak kasadonyo. Sarobok pulo baliak jo channel den, Oktrison Channel. Jan lupo subscribe, like, dan share sabanyaknyo, dunsanak. Oke. Lah lamo lah dak ka tampek damai, tampek damai tu, tampek damai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduak, duduak, duduak. Dari ma, Son, tu? Tadi baliak mancing baluik. Ni dapek? Alhamdulillah, lai indak, taraba ni kan taraba pendek. Agak bari ni, dari tibo rumah. Den siap mancing baluik, weh, den. Wah, lah den sadio nah, Son nah. Kok lai aman ko, alun baru tibo dari Ruteh lah tasadio. Ado lah feeling den lah kuek Son kamari ko. Bodong buek langsuang. Lah, buliah diminum. Lah, buliah, buliah. Woi, angek di rumah. Ha. Buih tu ye, lah ya. Baru sadar. Tak ada dah. Angek je lu. Lu tada agiah lah den tada. Tadi den ambiak tada tadi. Dek, dek. Entah ya? Yo. Ni kaduo ni tu. Samo. Nah. Wah, ko tada ko piriang ko. Tapi tada ko yang ado. Ko ndak tada piriang, banyak sakalian nyo dulang nyo agiah ni. Ada. Assalamualaikum, lah diminum. Cacak ni. Imo di iko nampak, modal nan tambah gadang. Nampak, eh. Yang kini ado apo, eh? Ari karajo yang kini, eh. Oi. Tapi ndak barasiah, ado kumuah karajo dah, ya. Ini yang penting tu lah karajo, lah mantap tu. Apo nan kini? Gadang kaliki. Oh, tukang kaliki ni. Wah, iyo, cibo-cibo. Oh, sudah mantap tu. Mak tahu ko nasib, eh. Mantap ni nasib lah. Oh, lah panen kini tu. Alun, eh. Ba tu? Alun den tanam, leh. Lah bara tahun lah, Mapo? Baru satahun dulu. Tahun? Iyo. Alun panen sampai kini? Alun, leh. Apo masalah, yo? Alun den tanam, leh. Kaliki tu yang alun batanam? Alun. Iyolah, bakawan jo urang sakik den, Pak. Den pulang leh, den mancang baduik leh, liak. Yo, bilah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Oktrison Channel. Halo semuanya, tolong download Oktrison Channel.